yn fan hyn, da ni mewn coedwig wrth droed y mynydd, ond wrth ddringo i fyny trwy'r mynydd, da ni'n mynd trwy gyfres o gynefinoedd fel glaswelltir, rhostir efo gryg, ac creigiad holgwini wrth gwrs, ac mae yna lun arbennig iawn yn y cwm, cwm cae uwch yn penna ni fan hyn. I'r copa wedyn, a mae yna blenhigion penodol ac anifeiliaid sydd yn ddibynnol ar y cynefinoedd ydyn ni'n rheoli yma. Ydy'n dyna ydy'n swydd ni, ydy'n rheoli'r cynefinoedd sydd o werth rhyngwladol ac yn cael ei gwarchod gan gyfraith Ewropeaidd, Prydeinig a Chymreig. Dwi'n angerddol dros fywyd gwyllt. A dwi'n ystyried yn hyn yn rhan o fywyd gwyllt Meirionnydd, ac mae'n fraint i mi bod fi'n cael cyfrannu at drio rheoli, trio gwarchod cynefinoedd. Mae rhai o'n nhw'n brin iawn a trio'u gwarchod nhw at y dyfodol.